Povesela se će babinu. Gdje si išao? Gdje si išla? Na more sa Dubrancama, nisam se kupala. Dobro, pametno se. Evo je, danas je kupio. Išao sam u oba pravca 100 km za ovu kosilicu. I evo, sređena je. Stvarno je čovjek bio zapustio katastrofu, karburator. Jedva sam uspio očistiti. Ovo zaštićena je sad. Zaštita udarena. Evo sad. Nož naoštren. Husqvarna, Brick Start motor. Jako dobro. Ja imam isto ovakvu. Kosim već sa njom dugo. Možda 4-5 godina imam. A imam Husqvarnu u Bosni. Ali Honda motor. Ja više volim Hondine motore. Ali evo, puno je važno kad je ovaj koš očuvan i ono zdrav. Inače ovdje Danci bar to ne čuvaju. To brzo propada. Ostavljaju kisnu i tako.